muri rusangi igikorwa giheje kuranguka ngaha ni igikorwa kimwe mu bikorwa byo kugurura ibibanza by'idandarizo by'ibikorwa bisanzwe bihingurwa n'urwo runani, icyo twita point de vente by'ibihingurwa n'urunani rw'amakoperative. Iki ni ikibanza cya mbere rero dukoze twuguruye uyu munsi muri quartier de Jabe, akaba ari koperative sangwe y'iyi quartier nyene isanzwe ifisemwo umutahe mu runani rw'amakoperative. Twashimye rero guhera muri quartier kubera ko ari ikibanza cisanzuye kandi murabona by'ukuri kiri muri quartier, kiri mu bene gihugu nk'uko mwayibonye abene gihugu ngaha bavyitavye ku bwinshi. Muri rusangi rero nico gikorwa catuzindukanye uyu munsi kugira ngo kiranguke. Bwa mbere twahereye ku rukino rw'umupira rwa kivandimwe, aho yari abavuye mu makoperative bo ku ruhande rumwe bahuye n'abandi kandi bo ku rundi ruhande bavuye mu yandi makoperative. Bisobanura ko mu makoperative hariya baritunganije, mu yandi kandi baritunganya, hanyuma bashinga biyumvira ko twohera kuri match iyo twokwita match amicale, urukino rwa kivandimwe. Hanyuma ruheze twaciye tuza rero kugurura ibi bikorwa ngaha muri quartier ya kabiri yo mwijana. Inyungu bagiye kuronka nuko ibihora bingurwa n'urunani abenshi ntivyari bwabashikire, bavyumva ku matwi. Hariho urunani rw'amakoperative akorera muri Mukaza, bahingura iki uyu munsi rero nakaryo keza ko kubibegereza, ico twokwita decentralisation des matières produits mu runani rw'amakoperative. Intambamyi mu bikorwa tumaze iminsi dukora ni nyinshi kuva aho twagatanguriye. Ubwa mbere turafise intambamyi y'ikibanza y'aho dusanzwe dukorera, ni ikibanza c'ishure, kubera iyo turiko turakuba ifu tuza turariha ku kiro. Hanyuma turafise kandi bivanye n'ubuhinga umuhinga wacu yazanye, aho dusanzwe tubanza guhingurira intete naho nyene tuhariha amahera. Muri rusange turafise ingorane y'ibibanza dusanzwe dukoreramo kubera ko nta bikoresho by'iwacu dufise. Iyindi ntambamyi igira kabiri dufise ni intambamyi ijanye n'ibinyantete. Kubironka ngaha mu gisagara igikorwa coroshe, ndavuga intete z'ibigori kubironka ndabona ko atari coroshe. Muribuka ko leta yavuze ati ibireka dufate mu ntoke igiterwa c'ibigori. Umwimbu wimbutse leta niyo ubu iri kiragifata mu ntoke. Tugasaba rero ko ngiriye ko kuri kiyene, tugasaba ko leta yotworohereza natwe tukaba mu rutonde rw'abantu abayifasha mu kwakira ivyo bigori, hanyuma tugaheza tukabihingura tugakuramo kuyoba. Ubugira kabiri turafise intambamyi, basaba rero leta yo muvyeyi w'aya makoperative yose yashinzwe ko yodufasha ku buryo dushobora kuronka ibikoresho by'iwacu. Ico ni ikintu nyamukuru twasaba leta ko yodufasha mu kuturonsa canke mu kugira ngo turonke ibikoresho by'iwacu. Ikatworohereza kandi navuze ku kijanye n'ibigori no ku binyantete, ndavuga nk'isoja, ivyema, amasaka, naho nyine tukaraba ko twoshobora gushika hariya mu ntara za ruguru aho basanzwe babirima, maze bikoroha kugira ngo bishobore kudushikira ngaha. Tugasaba leta rero ko yotworohereza no muri izo nzira neza cyane. Mu kurangiza ubutumwa ntanga nuko amakoperative ubwa mbere mbanze ntere akamo umwenegihugu ugatwikira gukora ari wenyene ntazoshika, mugabo kuja mu makoperative maze bagakora bari mu makoperative ni kimwe mu ntambwe izotuma uwo muntu atera imbere canke umwenegihugu atera imbere. Ubugira kabiri ndatera akamo kandi amakoperative atandukanye, ntitwumve ko umwenegihugu yagiye muri koperative, ahubwo nitwumve ko n'amakoperative kandi yagiye hamwe na yonyene kugira ngo ashobore gukora ikintu kinini. Ico kizotuma umwenegihugu yunguka kabiri. Ubwa mbere yunguke muri koperative asanzwe arimo, ubugira kabiri yunguke mu runani koperative yagiyemwo.
bica bisobanura ko rero mu runani habaye habonetse inyungu ikimanuka muri koperative imanutse muri koperative ikakimanuka kandi ku mwene gihugu ukaca usanga rero twagiye kunguka inshuro zirenga zibiri muri rusange rero ndakebura abantu bashaka kwikorana ari bonyene nta ntambwe kanatsinda ubugirigiri bugira babiri kandi nyamigendako hari mirimeshi iyo niyo migari numva nohereza ko twibuke ko nyakubahwa umukuru w'igihugu yavuze ati umufuko wose uronka amafaranga hanyuma umunwa wose uronka icyuri kugira ngo rero ibi bishoboke nuko dukorera mu runani